swit a enn lartik ki paret dan zournal L'Express de ce matin, konsernan enn polemik lor deklarasion profi de Mauritius Telecom. Kifer nou pe fer enn konferans de pres? Parski, dapre sa bann lartik ki finn ekrir dan zournal L'Express, se pa enn atak o CEO ou kwa ki se swa, se enn atak a bann anplwaye de Mauritius Telecom ki tre motive an se moman e ki pe travay Mauritius Telecom. Le CEO inn prezant enn bilan bien kler e transparan. E tou kestion ki ti ena pou poze laba, bann inn poze, e zot inn gagn zot repons. Wi, ena enn profi rekor de 1.3 miliar, enn tipe plis ki 1.3 miliar pou lane 2018. Nou pou dir li rekor parski an 2013, profi ti mwins ki 1 miliar. Profi ti mwins ki 1 miliar. Pran depi 2011 ki pibliye dan zournal, pou vinn ziska 2014, profi inn bese par 47%. Kifer? Nou pa ti pe gagn profi depi nou bann investisman aletranze. Ti ena boukou, boukou bann lezot fakter ki ti vini. Par exanp, lavant bann devices, setadir bann mobile phone, et cetera. Nou bann margin ti tre ba. Lor kote broadband, ti ena boukou konplint, boukou fot, et cetera. Apre, nou ena osi nou kou de loperasion ki ti ot, e anmemtan, e zot konn, kouma zot tou kone, ena OTT ki vini, e biensir ki li, zot kone WhatsApp, Viber, et cetera, ki diminie nou bann reveni lor lavwa, et cetera. Donk, profi la ti bese par 47%. Mintnan, ariv enn moman kot nou fini fibre partou, nou fini fer tou servis ki enn konpagni telekominikasion done, ki nou fer aster? Nou pa kapav asize, nou zis gete. Nou bizin koumans pans devan. Parski dan lavenir, 2300 anplwaye de Mauritius Telecom bizin al pran bann desizion bien vit, bizin gete ki pou fer pou devan. Ena boukou zafer vini. Nou bizin gagn bann nouvo posibilite. E apartir 2015, tou bann anplwaye tre motive, zot marye pike, ankor zot kone, bann zournalis zot kone, e zot motive, taler mo pou dir kifer zot ti motive. Avek le konkour de tou anplwaye de Mauritius Telecom, de 2300 anplwaye de Mauritius Telecom, nou finn ranvers lavaper apartir 2015 pou vinn ziska mintnan, pou vinn ziska 2018. E profi inn ogmante par 32%. Malgre nou pe pran depi 2015 pou vinn ziska 2018, pa bliye, nou ena bann investisman masif dan fib optik. Kouma zot kone, zordi partou fibre. Zordi partou zafer, tou zafer lor fib optik. Met lor fib optik, zot bien kone kisannla vini, linternet a grann vites, boukou posibilite, pa zis internet, boukou posibilite atraver lafib optik. Ena osi, pa bliye, ki enn cost, se enn salary review ki normalman dan lepase ti pe pran dan le 88 mwa, 90 mwa, 5 an, 6 an. Bizin al larbit, bizin fer manifestasion divan Mauritius Telecom, bizin bril bann rapor pou nou gagn enn ogmantasion, pou nou gagn meyer kondision. Enn salary review ki pase set fwa si, an 2016, inn dir selman 14 reynion. Dan 14 reynion, boukou boukou zafer ki nou ti perdi avan, notaman bann konze, enn konze, kouma zot kone, se enn zafer extrememan inportan pou enn anplwaye, ki ti perdi konze, e nou gagn enn ogmantasion saler. Nou pa pou vinn dir zot, se pa nou gagn gro ogmantasion saler, me pli inportan, se nou bann kondision inn retourne. Apre sa, ou kone, ti ena plis ki 20 an, ena dimoun dan Mauritius Telecom, plis ki 20 an, atann enn promosion. Ki li dan departman teknik, ki li departman komersial, oubien bann lezot departman ankor. Apartir 2015, lamwatie popilasion de Mauritius Telecom finn gagn promosion, omwin enn promosion. Bann pos ki pa ti pe ranpli plis ki 20 an, bann pos inn ranpli, notaman dan nou departman teknik ki tre inportan. Dan nou bann shop, ena dimoun ki res stagne lor enn pos pandan plis ki 12 an, 13 an, 15 an, 20 an, e tousala inn debloke. Ena ankor boukou zafer ki nou fer. E malgre sa, e kan zot kone, kan nou pe investi dan fib optik, nou pe fer enn salary review, zot kone, li ena kas ki depanse. Ena gro kas ki depanse. E seriz lor gato, a la demann zeneral de sertin anplwaye de Mauritius Telecom, inn ena se zour trwa VRS. Trwa VRS, nou pa apel li enn VRS, nou apel li enn golden handshake. E mo fer resortir ki sa se enn a la demann des anplwaye. Se pa management ki vinn inpoz enn VRS, a la demann, parski nou, nou dan sindika, alor nou lor terin, mo bann kamarad lor terin, e tou dimoun poz kestion, kan pou ena enn VRS. Biensir, nou pe koz bann dimoun ki depas 50 an, et cetera, ki fatige travay, ki anvi fer lezot zafer, oubien ki ena anvi arete. Nou ena enn VRS kot bann dimoun inn gagn pandan 5 an 1.2 fwa zot saler, plis zot lump sum. La, nou fek gagn enn mwa, enn lot VRS inn vini. Kot bann anplwaye tre kontan, ena bann package bien alesan ki inn propoze, san fors okenn dimoun, e kot inn bien dir ki se enn swa, personn pa gagn drwa, e si enn dimoun nou tann fors enn lot dimoun pou ale, li gagn problem. Alor, tousala, se bann, mo panse pou Telecom, pey lump sum, et cetera, sa bann zafer. E li bon note osi, kan nou pe dir enn klian, enn dimoun, enn staff pe gagn 1.2 fwa so saler, se enn parti larzan ladan. Donk, mwa, zot kone nou ena SICOM, me se enn gro parti larzan ladan ki Mauritius Telecom azoute pou pey nou pandan 5 an oubien 7 an. Ou imazinn ou zordi, enn dimoun inn ale, li fatige travay, right? Nou dir li ena 58 an, right? Ziska 65 an, li asize, li pou gagn 1.2 fwa, oubien 1.1 fwa so lapey. Alor, se vreman enn zafer, enn ki kout larzan. Me malgre sa, malgre sa, kifer nou dir rekor? Kifer nou dir enn, kifer nou sindika, nou partaz sa, seki CEO inn dir, enn profi rekor? Efektivman, parski nou trouv boukou zafer ki bouze, nou trouv boukou zafer ki bouze, e pou la premier fwa, ena enn relasion, enn relasion extrememan kordial ant, pa zis, nou kone dan Mauritius Telecom ena trwa sindika, avek tou le trwa sindika, ena enn relasion extrememan kordial, e kan ena enn relasion extrememan kordial, tousala li dan lintere bann anplwaye. Parski pa bliye, nou, nou la pou lintere bann anplwaye. Alor, tou seki arive, nou fer li pou lintere bann anplwaye. Dan bann, kouma mo pe dir, ki nou fer 1.3 miliar, ki nou apel sa enn rekor ki fer osi, pa bliye, le management inn fer enn wellness program pou so bann anplwaye, kot zordi, nou ena bann gymnase dernie kri, kot Kot enn anplwaye, savedir pa get zis anplwaye la vini, li travay, sipa li pe tom malad ou kwa. Nou pe get, management pe get osi so lasante, lasante anplwaye la. Alor, met bann zimaz avek bann lekipman dernie kri, e kot sa bann anplwaye la gagn akse fasil pou al fer lexersis e pou keep fit. Se pa tou. Telecom MT dan sa parkour la, li extend sa bann program wellness la a lapopilasion osi. Avek fon de CSR. Bon, zot kone, nou ena enn ki apel Mouga, enn sant fitness a siel ouver, ki nou ouver Phoenix. Resaman, nou finn inogir Tayal. Donk, vokasion sosial de Mauritius Telecom, li tre vwayan, e se pena okenn rezon par deryer ki fer nou pe fer bann devlopman koumsa. Se pirman dan le bi sosial. Nou kondann bann lartik ki paret dan zournal, ki vreman demotivan pou nou bann kamarad, nou bann anplwaye de Mauritius Telecom. Mo poz Express enn kestion. Eski li finn verifie so bann informasion avan ki li pibliye? Parski mo ankor rapel mwa, mo ti prezan personelman dan konferans de pres ki ti ena, kot tou so bann kestion finn reponn. Zot pibliye ninport kwa. Kot zot ti ete, Express, kan nou revizion salaryal pe pran dezane, kot nou pe kriye, kot nou pe pran bandrol, nou pe diboute, sindika, nou pe diboute, nou pe proteste. Kot zot ti ete? Kot zot ti ete kan ena bann travayer ti pe travay dan Mauritius Telecom lor enn baz tanporer, kot sa bann dimoun la ti pe gagn saler de mizer, e kot sa bann dimoun la zordi, zot anplwaye dan Mauritius Telecom, kot zot kapav sonz a zot lavenir? Kot Express ti ete? E sa ti fer gran bri kot nou ti dir, nou ti fer bann. Zordi zot dan establishment de Mauritius Telecom. Boukou zafer ena, nou pa kapav enimere, nou bizin pran enn zourne pou nou dir. Ena enn sinp ti zafer nou dir, enn sinp ti lexanp nou pran. Nou bann teknisien, zot al kot kliyan. Dan lete, li vreman difisil kan ou vwayaz enn loto ki pena aircon, kan ou rant kot enn kliyan. Bann kamarad ki, bann teknisien parmi nou isi. Enn sinp ti zafer koumsa, pa ti pe regle. Zordi tou vann Mauritius Telecom ena enn aircon. Se enn sinp ti zafer. Zouti ki pa ti apropriye, zordi zot ena zot zouti ki bizin. Nou ti ena boukou zafer ki nou ti perdi avan, ki'nn retourne. Dan enn klak ledwa, ki'nn retourne dan salary review. Enn zafer ki pli inportan parmi, mo pa kapav enimere tou, se nou bann konze ki nou lage, nou pa kone kot nou ale avek sa. E apartir nou salary review 2016, nou konze ek boukou nou bann kondision inn retourne. Alor, kan nou ti dan problem, kan nou ti dan problem, kan sindika ti pe dibout anba, kot zot ti ete? Kot zot ti ete, Express, kifer pa ti ekrir? Kifer kan ena enn pe deklar enn profi rekor, kifer ena tan dasarnman lor MT? Parski pa bliye zordi, mo kapav dir, antan ki sindika, nou sindika, e se anplwaye ki vot nou, se anplwaye ki met nou la. Me zordi, si anplwaye deryer enn CEO, li deryer enn CEO, kot premie fwa mo'nn trouve anplwaye sonn petar pou enn CEO, be nou sindika, si nou bann manm kontan, nou osi nou kontan. An kelke sort, mwin travay pou nou. Right? Konpare ek avan. Alor, seki nou pe rod dir, mwa, mo ti pou fer enn apel Journal Express, verifie linformasion avan zot pibliye ninport kwa. Ena boukou zafer ankor ki pase ant 2015 ziska mintnan. Mwa, mo panse li pou tro long. Me selman, li fer enn tipe tris ki nou kontan nou konpagni, tou anplwaye Mauritius Telecom kontan zot konpagni. Ou kone li pa enn zafer inpe partou, li pa parey partou. Me nou kontan nou konpagni, nou travay boukou amour. E kan zordi nou trouv enn lartik, kan pe tap lor bann, zot pe tap direkteman lor anplwaye, lor 2300 anplwaye de Mauritius Telecom, li vinn demotivan e li pa korek ditou. E mo remarke osi ki, kan ena bon nouvel, ena zournal pa pibliye, me kan ena mwin ti move nouvel, enn mwin ti pwin, oubien enn mwin ti lokazion zot gagne, zot asarn zot lor Mauritius Telecom. Alor, vwala enn tipe seki nou ti ena pou dir, nou ti apel sa konferans de pres la, ki prinsipalman, nou pe dir bann anplwaye de Mauritius Telecom, res mobilize, nou la, e pa les zot dekouraze par bann lartik, par bann lartik ki pe pibliye dan zournal. E mo kapav dir bann anplwaye Mauritius Telecom zordi, se gras a zot sakrifis ki Mauritius Telecom inn fer enn profi rekor de 1.3 miliar. Vwala.